kong it tel Tuivawn khangnote aw, ngimna na nei hiam? Bang ngimna nei na hiam? Bang piang nuam na hiam? Bang sem nuam na hiam? Tu zawh kum 5, kum 10 ah koici dan mi suak nuam na hiam? Tu laitakin na hihte pen tu zawh kum 5, kum 10 khawngah a gah at man ding hi teh. Tua hi ciangin ah tun na kipat kul ta hi. Mi sang a zah nih, a zah thum bangin na hanciam hong kul hi. Mi lawhcing, mite makai, mite tungah a tuang, mite mai-ah a taite pen hih kong gen dingte nei in ah a pom teng na hi hamtang hi. Tuate pen bang hiam cih leh, a masa in ah Pasian nambat khat a a koihte hi. Tuhun ciangin ah Pasian nambat khat a na koih kul hi. Kong gen dan mah in ah a diakdiakin tuhun ah Pasian tawh na taikhop hong kul ta. Pasian tawh na kalsuan khop hong kul ta. Pasian thu na dot mahmah hun hong hi kul ta mawk hi. Pasian nei lo napi a lawhcing mi tampi om napi, a lawhcing paisuakte pen Pasian a neite hi hamtang hi. Tuhun ciang mipil tam lua ta, mite pil thei lua ta, ei pilna tawh mi dem ni ci leng baih dek lo. A hiang, hong gen ning, a hiang, Pasian zahtak lecin tua pilnate in nang hong sulzuih ding hi. Nang khang bek hi lo, Pasian na zahtak a leh na tu na ta khangah kizom paisuak ding hi. Pasian zahtak sinin, Pasian na zahtak nak leh tua ngimna lianpite, hauhna lianpi, minthanna lianpite in nang hong delh ding hi. Paunak a lian 1 a neu 7 ah, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi na ci hi. Tua khit ciang Paunak sung mah ah, Paunak a lian 9 a neu 10 sungah, Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, siangthopa theihna pen thumuhna ahi hi, ci-in na gen beh lai hi. Pilna taktak pen Topa zahtakna pan hong pai ahih lam pen Pasian thupha piak mipil penpen pa Solomon in limgen mahmah mawk hi. A hangin pen mi tung i tuan nop ngeingei leh Pasian tawh i tonkhop loh hong phamawh mahmah cihna na hi mawk ahi ve. Tuhun phadiakdiak ah pilnate sang tektek ta, technology-te nasia tektek ta, idea-te batzawh hi nawn lo. Tua kawmkal ah ei pilna pen, ei Zomite, ei teel Tuivonte mi tawh teh dingin niam lai lua mahmah mawk in, Topa i suan mahmah hong kul mawk hi. Kong cih ciangin ah lungkiat nading hong gen hi lo hi. Gualzawh mahmah nading lampi ahi. Pasian tawh tonkhawm loh a phamawh, Pasian tawh kalsuan khop loh a phamawhna hong gen nuam hi zaw ing. A nihna in ah discipline kisam mahmah hi. Ei pau in zuih ding a kikoih thute zui a, omdan hoih a omna. A dang khat in ci ni ci leng, ut banga pheng om lohna. Mi khangtote pen pheng om ngei lo, zong thadah lo. Kawlte paunak ah sikan shima tote mi ci. Ut bangbangin na pheng gamtat loh ciang bekin na khangto ding hi, ci-in na gelh mawk uh hi. Na hun uh mawk beisak ngei kei in. Na mailam pen tam man mahmah hi. Ut bangin a pheng gamtat lote bekin tua mailam limci mahmah i a za luah thei pan hi. Na lawp mahmah hong kul hi. Na ngimna tawh kisai lawp mahmah a na kalsuan hong kul hi. Thapiakna tul vei za vei na ngai khin zongin, na kalsuanna na lawhcing kei zongin ken phamawhsa lo. Na lawpna pen khang mahmah in ah na lawp hong kul mahmah hi ziam. Tua na lawpna pen na pheng gamtat loh nadingin na picinna ahi hong kul hi. Nang pen nisimin ah sangnaupang, laisin mi, thusin mi na hih lam kimangngilh ngei kei in. Nuntakna pen sinna vive hi, taina vive hi. Tua ahih ciangin ah nang le nang na ki-up ding hong thupi mahmah ding hi. Na sungah kimuanna a om kul hi. Nang le nang pen a hih zo mi, a ithuai mi, na ngimna tung dingah a kilawm mi ci-in na kingaihsut kul hi. Ut bangbangin phengtatin thadah mi na hih leh cikmah hunin khangto ngei lo ding hi teh. A nat leh zong na kha ding hi. Cikmah hunin ah milian suak ngei lo ding hi teh. Zingsang na ihmutmut laitakin midangte in computer mai-ah pilna thu kankan ta. Ka thadah e, tawmvei ihmu lai ning na cih laitakin mite in a laibu uh lemin ah tawlnga man lo liangin thu na sinsin ta uh. Nang kiangah stock sai a kihon hun, zingsang nai 9 le lang pen midang kiangah 8 le lang na hi pan. Nang kiangah zan pen midang kiang sun na hi ta. Ahi hang nang tawh a kibang a amau tho veve. No na sum neih sunsun tawh neihsa le puansilh nikten kidem in na om laitak mite a sum neih sunsun uh tawh na sem in ah pilna delh uh. Ei khangnote ci le sa kidawk liangin ah puansilh nikten kin loin i vakvai laitak mite in laibu na simsim uh. Tua puansilh nikten leina tawh a sexy theithei leina tawh laibu simin ah pilna na kan uh. Thadah in tutu mai ding maw ei? Kidem ding maw? Nikten puansilh inn le lo tawh kidemdem mai ding maw? Nik sing mahmah tengin ah vakvai lai ding maw ei? Na nengno ah na cihtak kei leh Pasian bek hi lo, mite nangawn in hong muang lo ding hi ve. Company khat ah lut ve, na cihtak kei leh a sawt lo ah hong kihawlkhia ding hi ve. Kuan hong deih mawk ding? Lumlum kei o, thoto o. Thasan o. Paunak a lian 6 a neu 6 pan 11 ah hong simkhia taktak ning. Thadah pa aw, miksite kiangah pai inla, amau nuntak zia va en in. Amaute in a uk ding le a makai ding kuamah nei lo napi-in khuakhal sungin a nek ding uh tukhun sungin kaikhawm khol uh hi. Thadah pa aw, bangtan vei lumlum dinga cik ciangin thokhia ding na hi hiam? Tawmkhat sung mengme lai ning na cih kikalin zawtna le cihmawhna in migilo gutate bangin nang hong sugawp pak ding hi, ci hi. Miksite kiang pilna sinsin lai ding maw? Miksite sang thadah zaw lai ding maw? Ei teel kik un. Miksite kiang panin pilna sin hun hi nawn lo hi. Technology-te khangto lua, mite khangto lua ta. Mi tampi tak nang tungah hong kinga hi. Teeltui von khangnote aw, i nu i paten ei tungah lametna lianpi nei hi. I gamtatna, i gamsiatna paulap nawn kei in. Technology khangto mahmah hi. Online ah sin theih ding tampi om hi. Na thadah manin gamsiat le kim le paam mawhsaksak nawn kei in. Na khantoh ngei kei leh gam hang hi lo hi. Na nu le na pa mawhna hang hi lo hi. Sum le pai haksatna hang hi lo hi. Nang hang hi zaw hi. Bill Gates in bang na ci hiam cih leh, a zawngsa in na suah pen nang mawhna hi lo hi. Ahi zongin ah a zawngsa in na sih leh nang mawhna hi na ci hi. Zahtakna thalawh in. Zahtakna pen nangmah in na thalawh kul hi. Gualzawh nopna lungsim pua ngiat in, paulap zongzong kenla ngimna lianpi nei in, na kim le paam zong mawhsaksak ken, nang i khensatna pan hong paikhia hi. Tam hong gen nawn kei ning. Thum bek hi leh zong kicing ta. A thumna le a tawpna ah lungkia ngei kei in. Paunak a lian 24 a neu 10 ah, haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi, ci hi. A gina lo mi na hi hi, ci hi. Lawhcinna i cih pen lawhsap lohna hi loin lungkiat lohna na hi zaw hi. Leitungah mi minthang pen i cihte pen lawhsap hun hau mahmah uh a, ahi zongin lungkia ngei lo uh hi. Mi lawhcing ding, a gualzo ding, mi mai-ah a tai ding mi i cihte pen om mawkmawk lo hi. Lungkia mawkmawk lo uh hi. Na lungsim natnate mainawtna in laih in. Na taunate lungkiat lohna in laih in. Na tun ma-in nang le nang na kimuhkholh kul hi. Kei pen doctor, kei pen engineer, kei pen leitungah mihau pen, khangno khempeuh a makaih cih danin na kimuhkholh hong kul ta hi. Na ut pen danin na kimuhkholh kul hi. Na ut pen tawh na kimuhkholhna in ma hong nawtsak zo dinga, mainawt nopna in ut bangin hong gamtatsak pheng ngam lo ding hi. Na bil na hong in, tu mahmah in na bil na hong in. Mailamah na ngimna a piang ding pen, nang i na ngimna a piang ding mi in lungdam ing hong ci khol ta hi. Mikang pau in gen ni ci leng, the you from the future is telling you thank you. Hih ngimna sang pen mun hong tung ding na hih manin lungdam ing ei hong ci khol ta hi. Na lungkiat nop ngaungau laitakin ah, lungkia loin ah na khawl loh lungdam ing. Lungkhamna in hong nelhcip loin hong kalsuan tantan na hih manin lungdam ing. Kha kunkun kawmin na ngimna na tawpsat loh lungdam ing. Lungdam, lungdam, lungdam ing hong ci khin hi. Lungkia ngeungau a hih munah na om laitak zong hi kha mah inteh. Tu laitakin mailam hun a ding thanemin, tha kisam a hih video na et laitak, hih conference a kah laitak zong hi kha mah ni teh. Thau lua na hih manin gawng nading thathak piakna na kisap laitak zong na hi kha ding hi. Laihuanpi ah mat hoih pen tawh na on zawh nadingin na hanciam laitak zong hi kha ding hi. Ahih kei leh na mailam ding bingcipin a piang thei vet loh laitak zong hi kha thei ding hi. Bangbang ahi zongin hih ciang na tun limlim pen mi mawkmawk lo hi khin hi teh. Lungkia vet kei in. Na lungsim natnate mainawtna in laih in. Hong gen ning, khat veivei ciangin ah haksa ngeungau ding hi. Na khitui mal hong tak keuhkeuh ding hi. Thei mah ing, baih vet lo ding hi. A hiang manpha mahmah ding hi. Lungkiatna, lungkhamnate khempeuh na khut sungah humbit inla, zangtakin na lotkhiat kul hi. Alibaba online shopping lianpi a neipa Jack Ma thu ngaihsun ve. Primary school a cih pen tan khat pan tan thum. Primary school ah nih vei lai kia. Tua pen a neu tan ahi ve. University ah hong kahto thum vei bang a siauh hangin ah kuaman sang lo. Harvard University ah 10 vei bang hong siau. 10 vei sitset mah kisang lo. Tua nangawn sangkah hun sung bek hi lai. Nuntak sungteng lawhsapna thu a kigen hi lo. Amah i sang sungteng bek a kigen. Bachelor lukhu a ngah khit ciang nasep tampi siau, kisang tuan lo. Sen gamah KFC hong tun ciangin ah amah zong lawp lua, mi tua tengah siau dinga hong pai. Mi 24 in hong siau. 23 kisang, mi khat kisang lo. Tua pen Jack Ma bek. Ngaihsun ve, bangzah taka lungkiat huai, bangzah taka khasiat huai. A hiang amah lungkia vet lo. Tua bek tham lo entrepreneur, sumbawlna sung hong lut. Amah bek mah kingah kisang lo. Lungkiat huai mahmah, thanem huai mahmah. A hiang tua hunin amah khawl hileh mite in online panin ah nuamtakin van vaikhak thei lo ding. Jack Ma pen lungkia cih thadah a kiholimna khatah, interview maw, a kiholimna khatah a lawhsapna tawh kisai thu a kidot ciangin ah bangci hiam cihleh, "Well, I think we have to get used to it. We're not that good anyway," ci-in ah na dawng hi. Ei pau in bang hiam cihleh, ka ngaihsutna ah bel i zongsat hong kul ahi ve. Kei siam lua lo hi veng, ci-in dawngin a lungkiat lohna na langsak zaw lai hi. Tua dan mite bekin na lianpi hong sem zo hi. A tawpna penpen dih ah Steve Jobs thu kikum lai ni. Apple company neipa Steve Jobs, tu laitaka na zatzat iPhone-te, iPad-te, iMac-te, MacBook-te a hong bawlkhia pa hi. Apple company a neih zawh kum 10 cing nai loin a nasemte in amah fire, hawlkhia. Company neipan Steve Jobs a fire hi lo. Steve Jobs a hawlkhia hi lo. Company neipa Steve Jobs pen a nasemte in hawlkhia. Ngaihsun ve, lungkiat huai taktak. Tu laitak kum 10, tua laitakin ah amah kum 30 hi ta. A nuntakna kibungbu le khai tawh kibang. CEO pan kikhawlsak nadinga sai kithusak, aana taka sai kithusak, Chief Executive Officer, CEO ahihna panin ah aana taka a khawl nadinga sai kithusak. Ama muhkhiat le a patkhiat company panin ah aana taka kikhawlsak. A lungkia mahmah ding hi mah leh, aman lampi dang hong zongin ah bang hong mukhia hiam cihleh, NEXT, next cih hong pankhia. Hih pen computer nam khat mah hi-in ah hong lawhcing lua mahmah leuleu in mi tampi tak tawh hong kizom hi. A tomin gen ni ci leng, a khantoh mahmah ciangin ah Apple ten zong amah tawh kizop kik ding lampi hong zong uh. 1997 ciang Apple te bankrupt, sum bat loh zo lo in ah Apple nasemten Steve Jobs a pai kik nangin ah hong thum uh hi. Steve Jobs in zong Apple pen ama patkhiat ahih ciangin ah it mahmah, Apple zong in ah amah a kisap mahmah lam a muhkhiat ciangin ah hong sang kik hi. I gen nop pen bang hiam cihleh lungkiat lohna a thupi dan i theihsak nopna hi. Hih munah Steve Jobs pen a hawlkhiat zawh lungkia mahmah dingin ah bangmah sem lo in ah tucip in ah om ngeungau hileh pen Apple bankrupt a piang zenzen hangin ah makai kik dingin ah a kiteel dingin Steve Jobs hi nawn het lo ding hi. Ama dinmun dan tung nai sam lo hi ve hang. Amah dan in ah ei pen pai ei i patkhiat company panin ah hong kihawkhia hi nai lo sam hi ve hang. Sawm vei hong kinial bek tawh ei bang hangin ah lungkia ding? Nang bangzah vei na sim khin? Steve Jobs te danin ah, tua ciang Alibaba te danin ah nang bangzah vei na sim khin na hi? Bang hangin ah ei lungkia mawkmawk ding? Steve Jobs in ah bang ci hiam cih leh, Apple pan hong kihawlkhia kei leh hih danin piang lo ding hi ci bek lai hi. Teel tuivawn khangnote aw, lungkia vet kei ni. Ei hun hong tung ta hi. I mai-a ten lampi hong sialsak bangin ah lungkia lo takin ah kalsuan ni. 10 vei i puk a leh 11 vei thokik ni. 1000 vei i puk leh 1001 vei dingto kik ni. A puk ngei lote a gualzo hi loin, a thokikten gualzawhna a ngah hi zaw hi. Kong it ka khangnopih teel tuivawn khangnote aw, tulaitakin ah lungkia ngeungau in na om kha hiam? Hoih mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ngimna khat dungzui in kalsuan na hih manin ah tua lungkiatna hong om thei pan hi. Lamet bei in ah na kha kun ngeungau hiam? Hong pahtawi nuam ing. Gualzawh ciang bekin ah a pahtawi nuam ka hi kei a, hanciamna khat nei in ah lungkia lo takin na tai teta ciangin zong ken hong pahtawi nuam ing. Bang hang hiam cih leh ngimna lianpi nei, mi tawh a kibang lo, na lianpi sem nuam na hih ciangin ah tua lungkiat ngeungauna, lamet beina hong tung thei pan hi. Tua hi ciang na hih mun panin ah hong pahtawi nuam ing. Lungkia ngei vet kei in hong ci nuam keng. Ahi zongin ah na lung a kiat laitakin ah a thoto mi na hi ngiat in, kal khat na suan sawm hamtang in, tua in ah mailam lianpi hong huh ding hi. Tua khit ciangin ah pilna mah ding delh tangtang ni. Tua pilna in ah i mailam, i innkuanpih, i mipihte hong zem ding hi. Tua den ah i gente, i kithapiakna sungah amah bangin ah nambat khat Pasian mah, nambat khat in ah koih ni. A nihna in ah discipline, sikan nei ngiat ni. A thumna ah lungkia ngei kei ni. Tuate in ah hong huh ding hi. Tua hi ciangin ah khatvei tha hong pia nuam ing. Dingto ngiat ni, tha la ngiat ni. Nang le kei i mailam limci hi. I mipih, i teel tuivonpihte in ei hong ngak in ah nang le kei i hanciamna in ah i teel tuivonte, i mipihte, i khuapihte hong zem ding hi. Tua hi ciangin ah hanciam khawm ni cih hong zawn nuam ing. Lungdam.